Daagim ascassam. 1442 hilec Ciid Alfutri Qaffayda Addis Ababah ka qusuh boocal fayyali caddolu yessekeddin. Ciid Alfutri Qaffayda Qafar rakakayh caasima Samara magaalal carmic gurral yessekeddeenih yinmih middigem. Addis Ababalay sigimah geytintah tinih tanna Qafar ummattay 1442 Ciid Alfutri Qaffayda Sultan Cali Mirah masgid ke boocal carmic gurral yessekeddin. Unka 1442 hilec Ciid Alfutri Qaffayda muckusin sugusehni sugusem innah daagitek ta turnak afal tonnah ciddin kucinoh farmo katattahaynah dabbinno. Linohnan ciddi daagitte fanah gaxeyyo daagul sinu luktenim Axmad Maxammad Awalam. Ifedri kinah arsi malak Doktor Abiy Axmad 1442 hilec Ciid Alfutri Qaffayda waksisak unka cinoh farmoy ta tursem. Nah arsi malak Doktor Abiy Axmaday Ciid Alfutri Ramadan alsih ellacabokwi Shawwal alsak tonnah cimboh ayroloy nassakaddehnani nanay soomukoy tonnah ellen afxurehnan Qaffayda acoxkoy muslimin ummattay alsa inki kabukoy soomoy cibaaday mictaamomil ta tursakay sinni Rabbiki tonnah abeenih yanin macaaniki akeerassakay axway edde cambaalanah yanin kadda ayro kinniyanamay iyyem. Ciddi ayroy muslimin ummattay gaabowa intehi ciddi salat abaanah ahakah takkehtanem ke sabab kaadukuy gaabowyi addatay inkittinaaneey gaabowyi addat kaadukuy duddake macar yanimih mayballa kinnimi warsem. Dibuh salaataanamakay jamaacah salaataanamay yallakay yaysehnih yan ajri fulale edde giyana kinni iyyeh yan nah arsi malak Abiy Axmaday. Yallih gaba gaabootehtan ummatta fanal tanim kaadukuy islaaminna diiniy barisah yan tonnah baritto kinnimi warsem. Ciid Alfutri Qaffaydah ayroy cafuutay kaxanoy sittin cokol akke waytikiy nacabuy umaane sittah edde gorrisaanah yanin ayro akke waytah tanimi yesxesem. Toh kinnukoy tooboko ke macandid fanalay umaane gaadoonohoy barak locoy din waytah tanih tan umeynitiy dalenek cablisoonohoy dalenek tonnah gaduwakay ne cablisoonohoy abaanah yanin maxalahay saami kenih naxem mafaddintay iyyem. Ciid kaadukuy kaxanoy kibaal ke barkat leh yan cid yakkem sinih caagita arxukuy nah arsi malak ta turseh yan ciddi unka cinoh farmoloy yesxesem. 1442 hilec Ciid Alfutri Qaffayday Addis Ababal geytintah tan musliminiy Addis Ababah ku qusuh boocalay fayyali caddoluy asaaki maxsenta tonnah assakaddukuy maxsen. Ciddi massakaddah araxal geytintehtanih tan Addis Ababah magaalah diinih sossacalay tonnahay Itoopiyakay islaaminna xaagidah malah bucah prezidentiya kume mufti Xajji Cumar Idrisiy Itoopiya musliminiy barsaluk baacuk kaxanuke kalahtanih tan diini katattah tan ummattalluk loonuh yanin toobukini fantalawke tonnah angaraway macarluk edde yubulleenih yanin ciidiy barsal kinnimi warsen. Maxammad Taahirnih dayoselem. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. 1442 hilec Ciid Alfutri ciidi Qaffayday agatak bacabarsal dari falay asaku fayyali caddoluy yessekeddin. ዓለማት ሙስሊም በአጠቃላይ እንኳን ለዛሬ ቀን ለኢድ አልፊጥር ያደረሳችሁ። Addis Ababa hesehdim le ise keddin iddi Affaydaay muslimin ummattahay unqa'in uffar mu'tatrusih hiniyan yaakuy mufti Hajji Cumar Idrisi diini amrisah hiniyan taban kees idoh takke abanitte takaay tiyak teenah tana ruffo aw farxi Affaydal yumbullih hinimit yaabih taa farxi ayroy mari mara ruffaha cuggaaney dariiffaha ayyunta ay farxuk asanam faddintah tanimi kasiisim. በዛሬ ቀን ሶደቃ ማበርከት አስፈላጊ ነው። ይሄ ሃይማኖታዊ ተግባር ነው። Aga taka isliminah caagitah malah budakaay tagaraaca mufti Hajji Cumar Idrisi linom cuggaaney cawleyta marake gaba dagoytiti kaslih yaxinih lakmisa mara esseranamay diini amrisah hiniyan abinitte kinnih tanimi siddigim. Sitta nas kaddimi salam daxrisnah nanimik taturakaay nacboytette xarrisnu dudna yaanamat yaabih hinihan yaakuy mufti Hajji Cumar Idrisi sitta nas kadde salam daxrisakaay asxasaabe kara wada dhisinno fooxa dattus xenno yaanamat yaabakaay Ciid Alfitri ciide Affayda salamah nas kadduhuy fayyali maxlaytuy bullih tanih tana doolatah barsalukuy Addis Ababa magaalah dhiinissuhuy le hinihan faatuy badaasim. የሙስሊሙ ማህበረሰብ በዚህ ወቅት አንድነትን በማጠናከር ያሳየው ተግባር ዳግም ተምሳሌትነቱን አጉልቶታል። Affaydal geetimak unqa'in uffarmuy tatrusih tanih tana Addis Ababa magaalah dhiinissukuy xigilta magaalah dhiinissu saalah tanih tana gifti Adaanec Abbebey agat dhayloy sitta liino wiilooke addah hinkittinan daabisakaay kulli dariiffakaay niima tartah taafih tanih tana booditteeke imtaxaanitte kalalnuhuy taa awaytan balle sittiinoy diggo wakka geddam faddintah tanimey tiisiddigim. ሀገራችን በደም የተጋመዱ በሀገራዊ ጉዳይ ላይ ደግሞ ያለምንም ልዩነት እና ማቅማማት በጋራ የሚቆሙ ህዝቦች ባለቤት መሆኗን Geddaaminnuy diininne kuraabiytamay faddah tanih tana xaylittey taadhigem faddintamahay Itoopiyay dagoodufcuhuy xadhah ayyufti hinna haradda baadhu hinna yaanamay dikkusih tanih tana Adaanec Abbebey Itoopiya dhaylo tunnahay Itoopiya dhagaanamay dhiice waytah tanih tana ummatta kinnukuy edde geytinnah nana baaxaka naawcuhuy baadhuyaka geytintah tanih tana biso madxo gedhollih gendam faddinta yaanami farmuy tatrusim. الله أكبر، الله أكبر. ግድቡ የክብርት ከንቲባ 1442 Ciid Alfutri Affaydaay loogi magaalalaay Caffarra kakeh doolatakaay naharsis calmassa kaddale Xajji Awwal Carba elle geytimih yana raxaltonnah kaadukuy cadhmic gurral isse keddeenih yenimtimiddege haddaffokko takak niimaadah yan waksinih dayyosennom. Too bisluk kaadukuy Caffarra kakeh caasima Sammara magaalalaay 1442 Ciid Alfutri Affaydaay cadhmic gurraltonnah isse keddeenih yenimtimiddege. Ciddi salat araxal geytimak farmo tatrusseh tanih tana dogoretella caddusseh tan innalay cid yassa keddeenih yenin wakaay inkittinaaney toobokkiinuke salaam diggo isakaay barsaluk kaadukuy gaaxsisittahay gaba dagoytih tanih tan toobokko edde kassitaakaay coklaanam faddemtah tanimke tohlih kaadukuy cibaadaay Ramadan alsi haddataay abbinosak sugeenih yenintonna xiggilakaay edde diggoosanam faddemtah tanimi farrintuy aben. Maxammad Wiilisan hidayyoselem. Hijra lookuy 1442 hatto haddahay yassa kaddeenih yenin Ciid Alfitri Affaydaay Samara magaalakaay ciddi boodhalaay yassa kedden. Ciddi Affaydah raxalaay rakaakaay majliski dacwaake tacliim nuddassa calah yan Sheekh Cali Cabdallaay tatruseh yan farmuluy muslimiin ummattaay ciddi ayruh Affaydaay tassa kaddeh tawwakaay yalli elle amriseh yalli farmoyte calayhis salaatu wassalaamaay elle isxesseh yan innalaay tassa kadden faddimta kassiise. Farxatta iyyaanah yaniinih yaniinimi muslimiin diini haddala yalli nek yaadhigemi yalli elle farxi tayyemi macaanebba gulu yalla kasakaay yalli ella bayyeh hinih yan gitala baanama. Soomu gaba kalli soomu lucooy soomuy baraay salaatuleyli taraawiixi sugne ducaabak sugne illa xabohu ciid abnah nanihna wacdi yallih dikril yallih shukril ciidnaama. Tuma leelaay tu dagoytiiti hinih yanih mari hamo waktaana ken gufaana micima bitto ciid yaanam. Kalah kaadukuy ciddi Affaydaay elle yassa keddeenih yenin boodhalaay geyneh nanaay muslimiin ummattaay caalamal geytimtah tanih yahay ciidiy mice ciidsiinih yakka adxukuy farmoy tatursen. Ramadaan cimbisee gaba kalekka foore mari yanih akhiira fana. Awa kaatuk a ciid ella camoh farrintuk ahimeyte mari yanih. Wa diirik a ciiditan gooruh mari. Too wa kaan Ramadaan gaba kalekkaha yallih reda gabama kalinna. Ramadaan yacbude maraw Ramadaan gaba kaleh, Yalla yacbude maraw Yalli raa'ceh. Ramadaanah masgiidil yanbulleenih, Ramadaanak wa diir masgiidik yawceh yan maraka, Yalla fanah na duurayaay. Kulli barri magaalay inkihan muslimiin ummataha, inkwac Ciid al-Fitri arxeh. Inkwac Ciid al-Fitri caafiyatah ne sugussuh, cibaada bagul ne sugussuh, kaadu kaa Alle faylisnah, kaa cukr gaxsneh nan boode Alle ne baahimeh. Alxamdulillah. Arxehi. 1400 maroton ken amma hayto Ciid al-Fitri ciidi inki tanih tan muslimiin ummatta inkwac am coksin gufseh ne gufsem arxehi. Tohok lakal kaadu inki tanih tan Cafar ummatta isdiixal iddaaral tanih yaay. Inki tanih tan muslimiin ummatta ciidi kaddam ciinihan ciidi gufte inkwac ciidi ziyaara ne yoksinta fay arxehi. Ye ciid kaddam cok sugehi kaddam ciidi. Inak haytuh 1400 maroton ken amma haytuh hijra halsi ciidi. Inkwac am coksin sugse, inkwac am cok ne sugsemi arxeh. Addis Ababalay siigimah geytintah tanih tan Cafaray 1400 maroton ken amme hele Ciid al-Fitri cafayday Sultaan Cali Mirah budake tonnah masgiidiley cafayda cadmi cuguralay yassa kaddonu dicin yan meytum bullem. Idris Adam kattatinno. Inkwac 1400 maroton ken amme hele Ciid al-Fitri mocok ticiidenim. Addis Ababa kaym Sultaan Cali Mirah masjidiley Addis Ababal tanih tan Cafaray 1400 maroton ken amme hele Ciid al-Fitri tatursenim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Cafara kaym Addis Ababal siigimah enihan ayyunti Ciid al-Fitri sittalleh tatursa kaym ciiddi ziyaarah farmo tahalleh tatursenim. Inki tan muslimiin ummatay, inki tan Cafar ummatah inkihi, illa ninnan ikkeli, Yalli a ciidih ne sugsemihi, ken sugsemihi, inkwac Ciid Mubaarak kenik arxeh. Yalli kaadu kulli sanat, sanat sanatal kaadu tannah tan ciidili ne sugsa gidih kaadu Yalla caagitnah. Sultaan Cali Mirah Yalli raxmatay usuk nelle kubriseh cabi carillenanemi Yalli kah raxmatay ciid Cafar ummattah inkih mice ciid yakkay. Ciid kaadu micennal tatursneh. Alxamdulillah, hay mice cafaydak sugtehi. Ramadan alsaddat kaadku insha Allah Yalli nihi xeh nihi macaane abbaasitak sugneh, asaku gufnehi, Cafar ummatta baday barri elle aninnan ikkeliye, ciiddi ziyaara yoksinta fay arxehi. Cafar ummatta isdiixamul tanih yaay. Ciiddi ziyaara sinta faynna, Ramadan ciidi. Waysa iro baalo lena halikamana, ciiddi ziyaara sinta faynna. Ciidkum mubaarak arxeh, ciiddi ziyaara sinta fay arxeh, Cafar ummatta kaay inki keektan Itiyophiya muslimiinihi. Asaku alxamdulillah Yalli fadiila Sultaan Cali Mirah masjidili salat abneh, ciiddi salat abneh, alxamdulillah. A ciidi a budalay ah 20 hayto sanata abnamay. Amoyti Sultaan Cali Mirah suge waqtiki wohok wa diir cinwaanah racte, Cafar inkihi talle geynah sayuk labuk derik mari yamol yani way. Ciiddi saaku namma ciidi hellenan goorowe. Cafar ummattak cinwaana. Cafaray ciid mice ciid siinih yakkayay. Muslimiin ummattaka, Cafar ummattaka inkih mice ciidi geytenim inkwac arxeh. Yalli mice ciidi amo gibda caafiyat leh yani habay siin habay. Tonnah takkel cafaydat cuddureh tanih tan Cafar dhayloy assanati Ciid al-Fitri muslimiini Cafar ummattay hay manguh tanih tan issir wara tonnah raddi edde geyte. Inkittinaneke tonnah hay 60 cokol edde diggo diceh yan Ciid al-Fitri kinne macaddoysa kay Cafar ummatta tonnah hay inkittinaneke 60 kaxaloy 60 cokol diggoysanam faddemtah tanemke rasisayke salaamal kaadukuy abanah yanen maxalke gixloy diggoysa kay gedanam faddemtah tanemi farmoy tatursen. Nerakakya abay abtah tan dadalay biso marxoy ke kaadu, saah ke salaam xaagidal abtah tan tiyal kaadu Cafar ummatan kihi rakake doolatat tattabat gaxatihi elle faddintannal. Sissuk dadalat culnag gidihi afarmon tatursa. Inkih lenarigennal kaadu asanata lexato hadda takkih tan dooro. Baaco caddimnal takkehtan doorot kaadu Cafar ummatak kaadu gabah assagolla haytak gideh kaadu awa cimbissehtan gersol kaadu mice gerso keennem issabbatahta tiyala bisoh hiyyaanam essarah. Inkih elle naadiginnal kaadu away Cafar fadek elle nunay toobkoytan inkittinaani kaadu bisoh manah diggahanah bisoh hiyyaanak gidihi essarah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waydal raaciki, waydal sinan diggoysa. Toh issabbatah Cafar elle tengeleh inkih nicbaama kaadu dumaak away hinnay. Wohulu ra'ay maray derre derre hiyya ahlumma talluk soolan kenessera inni. Lino taariiki kugutaka saayid axrisnan faddimta. Cafar kamaan inkih kikrade maray inkittinanik faddimta, sitta nabberen faddimta. 12 boolissanootak amuhuy Cafar Sulxaan wallukuy budam mariinu luk sugeh hinihyan Jimma Malik Abba Jifaarakay badi badah hinihyanay Abba Biyya Abba Jubeer 12 Abba Biyya Abba Jubeeri Abba Jula Abba Jifaar ciid Sulxaan Cali Mirax budalay Cafar toobkollihi farxil cadmice guralay assakadduku geytimaanah yaninmeke tahatkaatukuy ruffa iyyeh yanim islekabuku neh yexeh yan tummo bululuy caddoysem. عيد مبارك، كل عام وأنتم بعيد. Unkac 1441 Ciidal Fatreh micuk tniciidem. Kullimik akah ruffa adxahnem Sulxaan Cali Mirax kalcatal geytimakay ciid tatursemih kaddam ruffay adxem. Sulxaan axayaatal yeneh yan waktim elleh geytimak tatrusakay sugem. Annah yan masjidilem kay budah maraym Cafarlih ciid tatrusaamah kaddam ruftoy liyom. Unkac mace ciid geyteenem. እኔ አሁን በቡና ነው የጀመርኩት። Nammo boolih sanatak kaddihey budam mariinu nino adxihey Sulxaan yayyollih luk sugnem. Jimmal Abba Jifarlih mangohtan waktim sittallih abudah mari tatrusakay yemeetem. Budam mariina calli mango gurritteetal nekey yangalem. Ciid mabruuk. እንደገና عيد مبارك። ለመላው የኢትዮጵያ ሙስሊሞች። Inkih tanitan baad muslimiinik unkac mice ciid geyteenem. Ciid mubaarak. የኢድ አልፈጥር በዓል አደረሳችሁ። Massekadalini katatahnan kaxissa toobokoy daagitte ke gabakalnak afal luk sugnihnan lafal fali ciddi daagitte cagitakay sinkassiseyyom. 1441 Ciid Alfitrih cafayda Addis Ababa geytintahtan muslimiin Addis Ababa ku cusuh boodal cadmice guralay yessekedden. Cafar rakakayih caasima Samara magaalalay 1441 Ciid Alfitrih cafayda tonnahay cadmice guralay yessekaddoonu dicenih yanmit middigem. Ciid Alfitri cafayda yessakaddenih yanin wakkay sittinkaxanuy tonnah inkittinaaneke salam dikkosakay takkem faddimtahtanem Sulxaan Cali Mirax masgidil salattehtanihtan Cafar ummatta tatrussehtan farmuluy yesxessen. Massekadalini katatahnan kaxissa toobokoy luk sugnihnan daagittini kamaxilak sugtehi ciid mubaarak sinikaaxukuy xiggilakay fannaan Axmed Al Jawhari lukuy barsali angaaraw ciid waksiisak abnihnan xiggilak sinidayyo weleh katatahnam.